otsivat oma momentti. Esimene minut juba tiksus ilma torgeteta täis. Stand-up seda. Ja siin Shoo juba on hakanud see natuke rohkem surestama, aga parema hulgas oli juttu ühele hetkel sellest, kui palju oli korraga platsil vasaku käel siis 8-6. Proovib, aga Santuki vahepeal isegi mõnel korral see proovis jalga. Nii et siin lähivõitlus ja Santuki võtab, et selles osas võiks öelda, et närvid olid täitsa tugevad. Hiilene proovis kätt tabada ja siis üles ehitada rünnak. Ja sealt nüüd jälle kaardega. Heasti. Täpselt nii oli. Hiilene jälle proovis, mis ta proovis, aga ja korduses ka ilusti näha. Ja taaskord on üks kõva surve seal. Kohtunik peatus juba varasemalt matši. Ja siit ka tuubel. Suur sellised agressiivsed pressingud ja rünnakud ei kanna väga vilja, et selline torke moment. Ja nüüd oli tõesti see, et vahe vähendatud minimaalseks. 4-3. Eks kõik jääb viimase kolm. Ja siit teeb Santukio äärmiselt teha. Huvitav rünnak veel tema poolt. Kahekordne tegevus relvale ja sealt otse. Teed sa otse rünnakus. Ja siit on nüüd lähivõitlus. Võimalus oli kaitse vastus. Ja nüüd siis Santuki kaitset ei võtnud ja vastu rünnakugi ei selgelt hiljaks. Ja siin oligi täitsa nii, milles ka eelnevalt 2/3 on kulgenud, et Shoo taaskord pressib ja nüüd on lähivõitluse koht. Taaskord. Ei tule. Ja Santuki siin püüdis veel natuke eri haaretega ja teeb siin veel ühe rünnaku, aga distants kui selline oli ikka äärmiselt väike. 6-5. Ja nüüd siin lähivõitluses oli väga aga Santuki. Ja läheb siis Santuki otsib seda olukorda, et kaitsest praegu väga hästi. Hiinlane ründaks ja ta saaks ise kohe niimoodi kontra vastu panna. Liinid on ikka nii kinni praegu, et see ei pääse kuidagi läbi see hiinlane sealt. Praegu olen palju sellest ma kohtu maja maha võttes. Nii ja tundub, et jah, siin surve läks väga tugevalt peale ja väga ilus. Tundub, et relv lihtsalt ei põlenud Santukiost seal. Aga Santuki paneb praktiliselt. Ja siin sekundid kuluvad. Siin on tõesti tehtud, et nüüd enam ülimalt suurt kiirustamist ei ole. Sekundid tiksuvad, käivad ühed kaitsed. Ja hiinlane näitab siin üles ka sportlaslikkust ja ütles, et torkas. Ja see nüüd nii-öelda seistakse põhimõtteliselt lõpuni. Ja Alberto Santuccio Itaaliast liigub edasi siis 52. Tallinnaga finaali.